õhtust! Kuidas suudab Tallinna sadama uus jalakäijate sild muuta meie liikumistrajektoore? Innovatsioonikonkurss Tallinn Innovation ootab jätkuvalt põnevaid ideid. Kuidas on looda ka pealinna meditsiinitöötajate vaktsineerimisega? Kõigest lähemalt Tallinna uudistes täna esmaspäeval 16. augustil. Tallinna sadamasse rajatav kergliiklustee annab jalgratastega liikumisele uue hingamise. Need kergliiklustee jupid annavad lõppkokkuvõttes võimaluse ühendada kergliiklusteed, mis tulevad siis Pirita poolt, ühelt poolt ja teiselt poolt, mis tulevad Põhja-Tallinna poolt ühtesse võrku. Tallinn Innovation ootab uusi ideid targa linna lahendustele. Sel aastal on oodatud ideed lahendused, mis soodustavad ringmajandust, kohalike kogukondade koostööd, on oodatud lahendused e-teenuste turismivaldkonnas ja siis edendavad ka Tallinn-Helsingi kaksiklinnad koostööd. Tallinna sadama uuest jalakäijate sillast kujuneb omamoodi kergliiklusteede ühenduspunkt. Jalakäijatele avatakse see sild juba järgmisel nädalal. Tallinna kergliiklusteede võrgustik valmib lõikude kaupa. See lõik, mis ühendab nüüd Kalaranna tänavat ja Reidi teed, läheb läbi sadama territooriumi ja üle selle jalakäijate silla. Kui sild avatakse juba järgmisel teisipäeval, siis kergliiklustee valmimine võtab veel aega. Lahendus tuleb pea samalaadne kui Reidi teel ja see on meelt mööda nii oma inimestele kui külalistele. Very nice. You can drive all day 20 kilometers one side and back and the Pirita side and the Põhja side, it's very nice with bicycle. Kuidas Tallinnas kergliiklusteed praegu on? No siin on päris head. No, me tulime näiteks üldse maalt praegu. Meno, nii öelda maalt, aga võitsime lihtsalt tõuksid kaas, et siin sõitana. Aga ei, Tallinnas ma arvan on väga hea. Ma arvan, et mujal ei ole päris nii hea. Sadamaala läbiv tee ühendab üsna pika ussina Põhja-Tallinna kergliiklusraja Piritaga. Need kergliiklustee jupid annavad lõppkokkuvõttes võimaluse ühendada kergliiklusteed, mis tulevad siis Pirita poolt, ühelt poolt ja teiselt poolt, mis tulevad Põhja-Tallinna poolt ühtesse võrku. Ühelt poolt on see kindlasti ka võimalus kasutada kergliiklust kui transportivahendit, aga teiselt poolt ka sellist tervisevõrgustiku mõttes ja vaba ja veetmise mõttes on see kindlasti kergliiklusele väga palju juurde andev. Suur ala sadama T-terminali ees näeb praegu välja nagu lahinguväli. Selle ühest servast tulebki kergliiklus tee läbi, aga ülejäänud osa loob avatud linnaruumi juurde. Tegelikult on ta sadamale plussiks, sest me oleme arvestanud sellega, et kergliiklejad saavad ka sadamalad läbi. Ja meie oleme oma poose kergliiklusteede ehitamisega juba alustanud siin samas T-terminali esise ala peal, kus praegu ehitustöö tegevus käib. Sadamategevuseks vajalikud väljakud püüame siia rajada niimoodi, et kui on sadamategevuseks aktiivne aeg, ehk kui laevad tulevad ja lähevad, on nad kasutuses selleks tegevuseks, aga muul ajal on siis linnakodanikule võimalus siia tulla ja aega veeta. Kergliiklustee sadamaala osa läheb maksma 1,6 miljonit eurot ja on ligi 1,4 kilomeetrit pikk. Nüüd aga tähelepanu kõik koduostjad. Enne ostu-müügilepingu sõlmimist tuleb tingimata üle vaadata põhjalikult ostetav korter. Kahjus tuleb uus arendustes väga tihti ette olukordi, kus sisse kolides avastatakse varjatud vead. Enne uue korteri ostmist uus arendusse peaks iga koduostja eluaseme põhjalikult üle vaatama. See kehtib ka järelturu korterite puhul. Praaki tuleks otsida hoolikalt, et arendajad ei saaks hea uskseid ära kasutada. Väga soovitav on ikkagi niimoodi, et see, kes endale uue elamu tahab saada, on see korter või elumaja, siis on soovitav ikka enne võtta üks ehitusekspert, kes vaatab siis selle uue omanikuga üle selle eluaseme ja soovitav on isegi niimoodi, et on ehitaja juures. Hilisemad vead, eriti kui need leitakse pärast kahe aastast asjaõiguses nõutavad garantiiperioodi, lähevad rahaliselt kalliks. Tehnika ülikooli 2013. aasta uuringus selgub, et 84% puhul uutest hoonetest leidus tellijale üleandmisel vigu. Kui me räägime uus arenduses, siis küsimus on loomulikult, kas ta on juba valmis või on ta alles ehitamisel, aga loomulikult tasub uurida ka arendaja tausta. Et mida arendaja on varem teinud, kas on murekohti olnud, on see üksik projekt või on tal juba pikaajalisemad kogemused, et vältida tulevikus võimalik probleeme, et on need siis varjatud vead, on need garantiiprobleemi puudused, millega siis tuleb hakata hiljem põhjalikumalt juba tegelema.
Korteriostja võimalused ennast kaitsta, kui korter on ehitajalt või arendajalt vigadega vastu võetud, on üsna piiratud. Garantii ajal või selle lõpus saab nõuda ehitajalt puuduste kõrvaldamist. Hiljem võib veel pöörduda tarbijavaidluste komisjoni, mille otsused on kahjuks vaid soovituslikud, või võtta ette kohtutee. Kui on siis, ütleme, maja valmis ja kui inimesel endal neid kogemusi ei ole, sõltumata kas on uus või kasutatud, siis tasub alati kaasata siis kas sõber tuttav, kellel vähemalt mingid kogemused on, et oskab vaadata, hinnata, käega katsuda. Jesse lisab, et esimene asi, mida teha, on kontrollida arendaja tausta. Kellel on soov targa linna arengule kaasa aidata, siis veel on võimalus esitada ideid innovatsioonikonkursile Tallinn Innovation. Tegemist on teist korda toimuva konkursiga, mille võidu ideid aidatakse ka ellu viia. Paikkiipinutikad rattaparklad on Tallinna linnas juba tuntud. Eelmise aasta Tallinn Innovationi konkursil kindlustati aga võidukoht nutikate rattagaraasidega. Rattagaraasid on siis võimalus parkida oma rattas niiviis, et kõik rattaelementid on kaitstud. Ja kuidas ta toimib, on siis vana hea Bikeeb app, mis toimib juba mikromobiilsuse ökosüsteemina, kus on kõik kohad nii nutikate jalgrattaparklate kui ka siis meie garaaside näol. Tallinna linn koostus teadus- ja ärilinnakuga Tehnopol on võtnud eesmärgiks muuta linnakeskkond kaasaegsemaks ja säästlikumaks. Selleks katsetatakse Tehnopolis mitmeid nii-öelda targa linna lahendusi, mis võiksid tulevikus ka realiseeruda. Olemas on nutikad mesitarud, päikesest energiat tootvad teekatendid ja ka ainulaadne nutikiosk. Need on täitsa reaalsed lahendused. Ma ütleks, et need, millega me oleme alguses testimises, noh, näiteks mesitarude ja selle nutipoega, need laiemalt veel kasutusse ei ole läinud, aga sellised ülekäigurajad on ka teistes linnades, teistes riikides juba täna kasutusel ja meil oli siin kõige esimene Eestis siis, mis me kasutusele siia võtsime. Ja meid on ta aitanud hästi palju liiklusvoo monitoorimisel. Tasuvatel projektidel on võimalus rakendust leida just läbi Tallinn Innovationi konkursi, mis seekord ootab uusi targa linna lahenduste ideesid 23. augustini. Selle aastal on oodatud ideed lahendused, mis soodustavad ringmajandust, kohalike kogukondade koostööd, on oodatud lahendused e-teenuste turismivaldkonnas ja siis edendavad ka Tallinn-Helsingi kaksiklinnad koostööd. 20 tublit gümnaasiumilõpetajad, kes sügisel alustavad õpinguid maailma mainekates ülikoolides, said täna kätte noore õpetlase stipendiumi. Tegemist on ühistipendiumiga, mille maksumus 4000 eurot. Täna anti pidulikult üle noore õpetlase stipendiumid, mille toel asuvad 20 noort gümnaasiumilõpetanud õppima mainekatesse välismaistesse ülikoolidesse. Ma olen õppima siis Harvard ülikooli bioloogiat ja molekulaarbioloogiat. No jälgi, kui palju tuli selleks vaeva näha ja tööd teha, et nii mainekasse ülikooli sisse saada? Ikka läbi terve gümnaasiumi võib-olla juba enne seda ja teadustööd ja olimpiaade ja häid hindeid. Et kindlasti oli see ka saadud palju tööd. Aga jälgi, miks valida välismaine ülikool? Ka meie Eestis on ju väga kõrgel tasemel teadus. Ma arvan, et mis puudutab teadus, siis hästi oluline on iseenda mitmekesistamine ja need teamised välismaalt on rakendatavad ka Eestis samamoodi. Ma sain Londonisse Imperial College. Ja mis see eriala on? Biomedical Sciences. No aga tõlgime eesti keele ka. Meditsiiniline bioteadus. Kas see on midagi sellist, mida Eestis õppida ei saa? Tartu ülikoolis on võimalik minna bioloogiat ja geenitehnoloogiat, mis mõlemad on natukene sarnased sellele, aga konkreetselt seda eriala ei ole. 18 aastat on noore õpetlase stipendiumit Eestis üle antud oma kogemusest, räägib stipendiaat aastal 2011 Kert Pütsep. Milline see teie kogemus oli? No, ikka väga hea. Mina sain selle stipendiumi 2011. aastal. Läksin õppima Cambridge ülikooli keemiainseneeriat. Ja õppisin seal 4 aastat, tegin nii bakalaureuse kui magistriõpped. Kohtusin väga paljud väga kihvtid inimestega. Tulen ennast kindlasti targemana, kui ma sinna läksin. ja palju enne kogemana ka. Nii et sellest on pärast väga palju abiga. Ühistipendiumi panevad välja Haridus- ja Teadusministeerium, Haridus- ja Noorte Amet ning eraettevõtjad. Stipendiumi suuruseks on 4000 eurot. Suuresti ju meie ka Eesti elu viivad edasi noored, kes viitsivad pingutada, kellel on ambitsiooni, kellel on visiooni oma tulevikust. See on kindlasti äärmiselt oluline. Inimstipendiaate suundub õppima Ameerika Ühendriikidesse järgnevad Suurbritannia ülikoolid, kuid minnakse ka Hollandisse, Soome ja Rootsi. Oluline on aga, et need noored Eestisse ka tagasi tulevad. Ajal, mille inimesi kutsutakse igapäevaselt vaktsineerima, et saaksime üheskoos kolmanda laine levikut peatada,
on veel päris mitu protsenti meditsiinitöötajad, kel vaktsiin tegemata. Mõned neist kardavad vaktsiini süsti, kuid samas ei karda nad töötada patsientidega, kes koroonat põevad. Hiljuti pakkus palju kõneainet immuniseerimata kiirabi töötajate ja kiirabi juhi vaheline tüli. Kiirabi võttis toona patsientidele ohtu kujutavate töötajate suhtes radikaalse seisukoha. Me lõpetasime nendega töölepingud ja nüüd kaks on juba tööle tagasi asunud. Nendel oli vaja teha lihtsalt üks süst pärast läbipõdemist ja osad inimesed on nüüd ootel, kuni siis teine süst ka tuleb, et tulevad ka tagasi. Juba alates augusti algusest me võime küll öelda, et kõik Tallinna patsientid teenindavad kiirabi töötajad on vaktsineeritud. Ida-Tallinna keskhaiglas on hirmu tõttu tundmatu ees keeldunud vaktsiinist 4% töötajatest, kuid ka neid püütakse veel kaitsesüstile suunata. Seni läbivad nad iganädalaselt koroonateste. Me töötame ju patsientidega, kelle immuunsus on niigi keskmisest nõrgem. Need patsientid on väga haavatavad. Teine põhjus on muidugi see, et tervishoiutöötajana oleme me ju ka eeskujuks tegelikult ülejäänud ühiskonnale. Et kuidas me saame eeldada, et ülejäänud ühiskond ennast massiliselt vaktsineerib, kui ka tervishoiutöötaja ise sellesse vaktsiini ei usu. Ligi 1800 töötajast Lääne-Tallinna keskhaiglas on vaktsineeritud umbes 80%, kuid see arv on pidevas tõusus. Kõik neist ei ole keeldujad, palju on neid, kes on vahepeal töölt eemal viibinud. Päris laus keeldujaid, neid ka ikka mõni on, aga nad töötavad sellisel juhul siis tulevikus sellise koha peal, kus nad ei ohusta otseselt patsiente, kelle eest nad hoolt kannavad. 100% vaktsineeritud Linnamõisa perearstikeskuse arstid on veendunud, et vaktsiin on meie parim vahend viirusega võitlemiseks. Kui meil on nii-öelda see vaktsineeritute hulk teatud tasemel, siis lihtsalt see haigus ei saa minna ühelt inimeselt teisele. Tema tõenäosus ka uue tüve tekkeks on oluliselt väiksem. Õnneks jääb vaktsineerimata meditsiinipersonali aina vähemaks ning Tallinna raviasutustes võib end siiski kindlalt tunda. Vaktsineerimine on avatud kõigile Tallinna elanikele mobiilsetes vaktsineerimiskeskustes ja bussides, koolides, apteekides ning alates tänasest ka kaubanduskeskuste juures. Vihma äikest ja vahepeal ka päikest. Selline saab olema lähipäevade ilm. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm, saab hoovihma, puhub kagu ja lõunatuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 14-16 graadi. Homme päeval on pilves ilm, saab vihma, võib esine täikest. Puhub idakaaretuul 4-8, puhangut 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 18-20 graadi. Ööl vastu kolmapäeva on vähese vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Kolmapäeva päeval pilves selgimistega ilm sajab hoovihma ja on äikese oht. Puhub lõuna, pärast lõunal edelatuul 8-13, puhanguti kuni 19 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-17 graadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, võib esineda äikest. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Neljapäeva päeval pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, on äikese oht. Pärast lõunal pilvkate hõreneb ja saju võimalus väheneb. Õhutemperatuur on neljapäeval 16-18 graadi. Ja ongi Tallinna uudistest täna kõik, aga juba homme uued lood ja uued teemad, sest nädal on ju alles alanud. Kohtumiseni ja ilusat õhtut!